Hasan Baba Yaninde Maralay Tabami Hanapyo Hasan Baba Yaninde Maralay Tabami Hanapyo Dragjon Ba Hanapyo Kengman amak chamdagi hotel cha thangduna leijaba Hasan ko miyo ema pulisne phajin ki badu yaningde mak condition yauduna thatopiyo haiduna ngasi lekai amati je ki miyam throptuna tongan mu kholaw ke laudun akan mu kungjang changsin kre Gilas tangi hotel mo oirun bani imai cha ai sunari mun nar doctor te gum ibani cha imagi cha doctor chalu gum ko nimita bokhi bani cha do cha gilas cha cha me ka karai dun law ngai si bong ngai ka nari karai dun yeng hi na thok na lip charu bada jing na bokhi bani marale bani badar ga marale te mi phasi kali na ta do pirai cha do Hasan Baba Maralay Tabami Maralay Tabami Maralay Tabami Haukiba tang pungi irai numidang wenang pung mga makai taba matamda khekmal amak chamda nisa yon bani haiba imung amagi miyoi phabala changlaki haiba kama changlak thauban kamando ni haiba kangbu ama changlaki changlak ba du dan nisa yon ba imung aduga karigumba ningai sangdana ba khara tholaki haiba ningai sangdana ba tholak ba du da launa khongna dana imung manung aduga muknarak padagi laikai gi miyam da tabadagi laikai miyam cheng thoklaga yengluba matamda kaisu leijadaba hotel phamdana hotel boy oijaduna leiba hasal asi phabikhre Maki maran karim maran leitana phajan khiba hasal asi athuba matamda thadok piro karigumba thadok taba targadi lakliba tang kunthra dagi kunthra phawgi manungda thadok piro karigumba tang kunthra phawgi manungda thadok taba targadi JSC ga parja ga samnaraga makhan makhagi khongjang kaya changchal lagani hotel mo oirga chabani jagira chamame ka kari nu launa sine thokibani aduga hoi yom imung da phuna yana police khara la e commando khara la e ga phubi hai moi bati mana moi gi mina adu mara le ta ai cha chum na kara du launa ni na kungang da thoke em kara du thokibala jing na pa da ai cha pu gi do mara le te thu da dok o ta di ya roi phor ka pa mi pha mi cham phar si kari gi no Dragjon Ba Hasan Baba Maralay Tabami Hanapyo Hasan Baba Yaninde Maralay Tabami karigumba tang kunthra phawgi manungda thadorak taba targadi JSC amadi miyam ga khusam naraga makhan makha kaya gi khongjang changchil lagani